Paris, au début des années 20. La guerre vient de s'achever, et la ville respire comme si elle retrouvait son souffle après une longue apnée. Les rues se remplissent, les terrasses débordent, et une nouvelle génération décide de vivre, vraiment vivre. Dans les cafés de Montparnasse, les artistes s'installent. On y croise des peintres venus du monde entier, des poètes qui griffonnent sur des nappes, des danseuses qui répètent entre deux tables. Paris devient un laboratoire géant où tout s'invente, tout s'ose, tout se transforme. Picasso, Fujita, Modigliani, leurs ateliers sont des volcans créatifs, et la ville entière en ressent les secousses. La mode, elle aussi, change de visage. Les femmes coupent leurs cheveux, raccourcissent leurs robes, abandonnent les corsets. Elles veulent bouger, danser, respirer. Chanel impose une élégance simple et libre, Lanvin apporte la grâce, Poiret la couleur et l'audace. Dans les rues, on voit des silhouettes droites, des franges qui scintillent, des perles qui attrapent la lumière. Paris devient une scène, et chaque femme y joue son propre rôle. Et puis, le jazz. Les musiciens américains débarquent avec leurs trompettes et leurs rythmes nouveaux. Le soir, les clubs se remplissent, Montmartre, Montparnasse, les caves de Saint-Germain. On danse le Charleston, on rit trop fort, on vit trop vite. La nuit parisienne devient un tourbillon doré où tout semble possible. Dans les cabarets, Joséphine Baker électrise le public. Ses danses, sa liberté, son énergie deviennent le symbole d'une époque qui refuse la grisaille. Les lumières art déco, les miroirs, les reflets, les musiciens, les danseurs. Paris brille comme une fête qui ne veut jamais finir. Les années folles, c'est Paris qui choisit la lumière. Une ville qui se réinvente, des artistes qui bousculent tout. Des femmes qui avancent libres. Et une musique qui transforme chaque nuit en promesse. Pendant 10 ans, Paris a vibré comme jamais. Et aujourd'hui encore. Cet éclat continue de nous poursuivre.